Ҳазҭагылоу аамҭазы аҽырԥшӡарҭатә салонқәа даара азҿлымҳара рымоуп ҳауааԥсыра рыбжьара. Ауаҩы иҭеиҭԥш, ихаҿсахьа аԥызҵо аҟазацәа ирызкуп иахьатәи ҳдырраҭара. Ҳтәылаҿы аҽырԥшӡарҭақәа рҿы аус зуа аҭыԥҳацәеи аҳәсеи маҷҩым. Арҭ аспециалистцәа аԥшӡара иацу амаӡақәа раарԥшра, аԥшӡара ныҟәызго аҳәса рыԥсҭазаара аиӷьтәра иазааԥсоит. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы даара ирацәахеит зхы иацклаԥшуа аҳәса. Уаанӡа аӡӷабцәа ракәызҭгьы зыҽзырԥшӡоз, уажәы зықәрахь инеихьоугьы рхаҿсахьа, рҭеиҭԥш иацклаԥшуеит. Уи инамаданы есааира ицәырҵуеит аҽырԥшӡарҭатә салонқәа. Кристина абар 12 шықәса раахыс ахцәыҟаҵара лнапы алакуп. Иахьатәи аамҭазы усура хаданы илзыҟалаз аҟазара гәацԥыҳәарыла дазнеиуеит. Ус бзиа ианубо алҵшәа маиурц залшом, лҳәоит лара. Саныхәыҷыз зны схала иамсхит. Усгьы ицәгьамкәагьы иалҵын, исгәаԥхеит, нас саҳәшьа лтәгьы амсхит. Ара ари азанааҭ унапахьы иааугарц азы аҵара абауӡар акәу? Аҵара сара исҵон, нас уи 2008 шықәса ыҟан, Шәача афилиал абраҟа иан, нас сҭалеит, шықәсык аҟара, нас акурс ҳаман, иаҳҵон абри, нас аԥышәара шырҭо еиԥш убас иаҳҭиит. Адипломгьы сауит. Салгеит, нас универсал амастер ҳәа занааҭ соуны аусура салагеит. 18 шықәса схыҵит, аусурагьы салагеит. Исзыцәгьоу ҳәа акгьы ыҟаӡам, иаҳа бзиа избоит ахцәа аиқәыртәара, нас абри априческа ҳәа изыхьӡу, ааи, убри иаҳа исзааигәоуп, иаҳа исыцманшәалоуп. Нас убри аҵыхәалагьы Шәача имҩаԥысуа, Краснодар имҩаԥысуа аконкурсқәа рҿы сҽаласырхәахьеит, аԥхьахәгьы згахьеит, бзиа избоит убри иаҳа. Ахцәыҟаҵаҩи аклиенти, нас, аҭааҩи реизыҟазаашьа шԥаҟоу? Нас ирҳәо бақәныҟәо, мамзаргьы зны-зынла бара ибҳәо ианазааиуагьы ыҟоума? Ишԥасҳәари, зны-зынла ицәгьоуп, нас, аҳәоу аиқәшәара. Иаразаагара цәгьоуп, избан акәзар, нас, аӡәы инаало, егьи инаалаӡом, убри игәы имырхькәа дазаагатәуп, абри иаҳа ибзиахоит, абри иаҳа абыржәы амода иацааиуеит. Нас идәылҵны ианцалакгь ргәы калсыр ҟалоит, ргәы кабар ҟалоит азы, ара дареи ҳареи еибаҳҳәоит, имгәаарц азы, ааи, нас ииашоу аҿы ҳкылнагоит, даргьы иргәаԥхоит, саргьы исгәаԥхоит. Аԥшӡара аиндустриаҿы аиҭакрақәа есааира имҩаԥысуеит, амода еснагь аҽаԥсахуеит, убри азы аҟаза лдыррақәа реизырҳаразы аамҭа-аамҭала амастер-классқәа дрылахәуп. Нас уажәы иахьатәи аамҭазы Италиатәи акосметика, Франциатәи акосметика абри ахцәышәра аганахьалоума, иҳабжьыргоит, аха убри ҳандуцәа иҳабжьыргоз абри еиуеиԥшым аилаӡҩақәа бышԥарзыҟоу, бырзыразума? Сырзыразуп абжала. Абжала, нас, ус иҟабҵалома бара? Сара схаҭа иҟасҵоит, сыклиентцәагьы ирасҳәоит. Ахәԥсақәа ртәы ҳҳәозар, ишьақәзыргылода ахәԥсақәа? Уи, нас, абри данааилак ауаҩы ихцәы ашәпара, аура, убри зегьы ҳахәаԥшны, нас ауп инеилаҳкаауа. Зегьы рзы еиԥшны иузыҳәаӡом, нас, ус ихцәқәа еиԥшӡам азы. Иаҳҳәап. Иаҳҳәап, нас, абри аҭаца лыхцәы аҟаҵара, ма баша џьара бцоны, уи, нас, даҽакала изаҳгоит, аҭаца аамҭа ҽакоуп илаҳҭо, нас. Ари абжьааԥны абри ахцәыхҵәара ҳәа иаауа? Урҭ ртәы, нас, имариоуп. Урҭ ртәы мариоуп. Ус убри ахәԥсақәа рганахьала агәынамӡарақәа анрызцәырҵуа ҟало? Мап, мап, иҟалаӡом. Иахьатәи аамҭа, нас, ахәԥсара бжьаракуп иақәу, нас, сгәаанагарала уи, нас, ишԥа, зегьы ирылшаратәы иҟоуп. Диана амедицинатә коллеџь доушьҭымҭоуп. Абар уажәшьҭа 18 шықәса ҵуеит ахаҿырԥшӡара иацу амаӡақәа раарԥшра даҿуижьҭеи. Иҟасҵоит алаџьымшь. Уи даара ирацәоуп уа иаҭаху, уи ашәра, уи амхра, ахҵәара. Иҟасҵоит амакиажқәа, урҭ рацәоуп, цәгьала амакиажқәа иҟоуп, ҽынлатәи, ахәылбазтәи, иҟоуп аҭаца лтәы, иҵегьгьы инеиуеиԥшым рацәаны, рызегь маӡак-маӡак рыҵоуп, маӡак, еиԥшӡам рызегьы. Убри издыруеит, убасгьы издыруеит перманент макиаж, уи ари иаҳдыруа макиаж иеиԥшӡам, убри ала иаҳдыруа макиаж иаауӡәӡәеит, иамҵит, ари иаанхоит. Шықәсык, да. Еиқәуԥхьаӡаз рҟынтә еиҳа азҿлымҳара змоу ҳауааԥсыра рыбжьара. Аиаша шәасҳәоит, рызегьы ирымоуп, алаџьымшьгьы аҭыԥҳацәа зегьы ирҭахуп, аҳәсақәа ирҭахуп, амакиажгьы, шәдыруеит, ҳара ҳҿы ачара, акампаниа, аԥшӡара, аҽырбара бзиа ирбоит ҳауаажәлар, аҳәсақәа есымша иԥшӡазар рҭахуп, уи иамоуп, убас иамоуп аҿлымҳара аперманентгьы. Иара бара бзы хаҭала уадаҩрақәас иацуи бара бусура? Сара зегь реиҳа уадаҩрас саналагоз сара сызқәшәаз, ари азанааҭ знапы алаку ауаа рацәоуп. Шықәсыла знапы алаку ауаа рацәоуп. Аконкуренциа рацәоуп. Ааи, да, убарҭ рыгәҭа аҭыԥ аанкылара, аклиентура реидкылара, убри зегь реиҳа иуадаҩын. Уи нахыс исԥылаз ауадаҩрақәа, уи уадаҩроуп ҳәа исымԥхьаӡаӡеит, убри зегь реиҳа ицәгьан, аха иҟасҵоз, шаҟа иргәаԥхоз, шаҟа ргәалаҟазаара шьҭнахуаз анызбоз, еилыскаауан аанкылара шаҭахым. Абри аҭааҩцәа агәынамӡара анырзцәырҵуа ҟалало, абри дара ирҭахызи алҵшәеи анеиқәымшәо, ус акыр бақәшәахьоума? Иҟоу ишыҟоу шәасҳәоит, зегьы иргәаԥхо зыҟаҵо ауаҩы дыҟаӡам. Уи агәра ганы сыҟоуп. Сара сыклиентцәа амц сдырҳәарым, абас сыклиентка дҩагылан, иҟабҵаз сҭахым, абас сцаӡом, сдәылҵӡом иамх ҳәа зныкгьы сақәымшәаӡацт. Аха иандәылҵуа уи џьара гәынамӡарақәак, џьара акы еибырҳәозар, егьиуазар, уи ус ишацу здыруеит, уи иҟоуп. Сара хаҭала абас сцом, исгәаԥхом ҳәа, мцны сколлегацәагьы ирдыруеит, сыклиентцәагьы ирдыруеит, зныкгьы сақәымшәаӡацт, избан акәзар, иахынӡауо срызҿлымҳауп ирҭаху. Убри даараӡа ихадоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Еиуеиԥшым ахаҿырԥшӡарақәа рыхәаԥсақәа иахышәҳәаауеи? Уи урҭ ишьақәыргылоуп ихаблак. Сара урҭ сырхыԥан акгьы ҟасҵаӡом. Иеиҵны ианыҟасҵо ыҟоуп, абри есымша сара сҿы иааиуа рзыҳәан, дара рзыҳәан ианысшо ыҟоуп абжа. Арҿиара знапы алаку ауаҩы еснагь иҿыцу акы дашьҭоуп, иусура еиҳа ирҭбаар иҭахуп ҳәа азгәалҭоит Диана. Иагьа авидеоурок уахәаԥшыргьы, иагьа ухала угаларгьы, сгәы иаанагоит убас, ҟазак улазароуп, ҟазарак ус анцәа иҟынтәи улазароуп. Избан акәзар, сара уажә саназхәыцуа, саныхәыҷыз ауаа зегьы аҩнқәа, ахәыҷқәа аҩнқәа ҭырхуан, алақәа, ацыгәқәа, сара иҭысхуаз ахаҿсахьа акәын. Сыхәыҷын, ашкол сҭан, алаџьымшь ҭысхуан, алақәа ҭысхуан, убри акәын интерес исымаз. Уажә саназхәыцуа, еилыскаауеит, уаантәи гәаҳәарак сыман убри аҟаҵара. Агьырахь амакиаж убасҟак аҽаԥсахуеит, хәышықәса раан иҟасҵоз уажәи уажәы зынӡа иҟауҵар ҟалаӡом. Уа авидеороликгьы, агьигьы, агьигьы, уа зегьы уцхраауеит, аха иара анууло, бзиа ианубо, интерес ианумоу, уи хәыҷы-хәыҷла уаргьы иацу. Иаҳа иацу, ааи, уи интернетла иҟалоит, уи егьыс иҟалоит, избан акәзар, иҟоуп абаза, основная база, ихадоу абаза, уи ада зегьы адырра мариам. Агьыс ихадоуп даараӡа, уара иубозароуп, ауаҩы инаалои, инымаалои, дыԥхасҭазтәуи, иҳаӡырԥшӡои, иубозароуп. Убри иубозароуп ҳәа ишәҳәо, уи аԥышәа иацааиуама, мамзаргьы Аԥышәа иагәӡам, уи убозароуп. Сара ҵара-ҵара саннеи, ауаҩы инаало, инымаало ҳәа сырбара ианалага, сара ус аҵара сымамызгьы аҳәара салагеит, абри инаалоит, абри инаалаӡом ҳәа. Анаҩстәи ҳҟаза Анжела Ҷантуриа-ԥҳа лоуп. Абар 10 шықәса ҵуеит аԥсуа телехәаԥшраҿы аус луеижьҭеи. Лара амҩаԥгаҩцәа рхы-рҿы зырхио, рыхцәы ҟазҵо дреиуоуп. Сшыхәыҷыз ари азанааҭ бзиа збон. Акьанџьақәа рыхцәы ҟасҵон. Нас сҩызцәа аӡӷабцәа срыццон асалонқәа рахь, стәаны срыхәаԥшуан ишаҟарҵоз. Ҵара абра сҵеит, сныҟәон акурсқәа рахь, салгеит. Амастер лахь, амастер, да? Ааи, ааи. Нас Шәачаҟа сцеит, уагьы аҵара сҵаны сааит. Баныхәыҷыз ибҭахыз бгәыхәтәы нагӡеит бҳәартә былшоит, усоума? Ааи, исгәаԥхон азыҳәаноуп. Нас ахцәы аҟаҵара, ишәтәума, иԥҟатәума, изганы ак ҟаҵатәума ахцәы, убри ҟасҵоит, нас амакиажгьы зышьҭоу убригьы ҟасҵоит. Иаҳа иуадаҩуи? Са сзыҳәан иуадаҩуп ахцәы шәра. Ауаа зегьы еиԥшым, аҭааҩцәа агәынамӡара анрызцәырҵуа ҟалалома? Иҟалоит, иҟалоит, аха, Ишԥашәыӡбо нас? Иаҳа Ргәы ҟасҵоит, алаф ҳәаны убыс исышьҭуеит. Анаҩстәи ҳҟаза Рада лоуп. Лара даныхәыҷыз инаркны илдыруан дызхьаԥшуа азанааҭ. Азанааҭ амаӡақәа, акәамаҵамақәа иаҵаз зегь маҷ-маҷ ианҭылҵаа, ари аус лыԥсҭазаара адылҳәаларц лҭаххеит. Абар уажәшьҭа 13 шықәса ҵуеит ахцәыҟаҵаҩс аус луеижьҭеи. Аҵараиурҭаҿын салгеит 2007 шықәса рзын. Уажәы иҟаӡам, аха усҟан нас аҵара ҳҵон. Ахцәыҟаҵаҩ занааҭ ахьуҵоз, ус ами? Ааи, ааи. Уа. Нас шықәсык аҵара ҳҵон. Саналга аамышьҭахь, ҳәарада, ари ус баша амаркатыли ахҳәеи акра мацара акәӡам адырра иаҭаху. Адыррақәа еизырҳалатәуп. Ауаа зегьы еиԥшым, бнапкымҭақәа иаргәамҵуа аӡәыр дҟалом, ус анырбақәшәахьоума? Еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа ҟалахьеит, аха ацәгьа макьана. Аха абри аизыҟазаашьақәа рыӡбахә ҳалацәажәозар, уи сара ишеилыскаауа ала, амастер ихаҭа ишышьақәиргыло ауп ишыҟоу. Аҭаҩ иажәа закәанӡами ба бзы? Ҳәарада, изакәануп. Уи ауп еиҳараӡак изакәану, ҳазыӡырҩуеит. Ҳашԥазымӡырҩуеи? Бара иаҳа ишԥабгәаԥхо, нас, абри аклиент дымцәажәо, мамзаргьы дааҟәымҵӡакәа ацәажәара дыхҭанакны данамоу? Иаҳа ишԥеиӷьу? Нас уанеиҿацәажәо, иаҳа аусура еиӷьны ицоит, иаҳа лассы уалгоит, аусура иаҳа имариоуп. Ҳәара аҭахума, раԥхьаӡа ицәгьоуп, аха аҭааҩы аҩынтә-ахынтәраан данузаауа, уашьҭа иареи уареи шәеишьцылоит, ииҭаху удыруеит ҳәа азгәалҭоит ахцәыҟаҵаҩ. Иахьатәи аамҭазы ухы аланыҟәугартә иҟоума? Ҳәарада, иҟоуп, иҟоуп. Занааҭ знапы алаку ауаҩы иарбан ҟазшьа ҷыдарақәа имазар акәу? Сара сзын еиҳараӡак ихадоу аҟазшьақәа, уажә сара схазы исҳәозар хаҭала, еиҳараӡак ахә сшьоит уи азыӡырҩра, ачҳара аарԥшра, насгьы ақәҿиара. Аиеи, абри аццакра, дыццакызароума амастер? Сара бзиа збаӡом аццакра. Ҳәарада, уи нас ауаҩы иҟоуп даныццакуа. Аха сара уажәы бусумҭа, аус аныбуаз збон, бнапы ашьцылахеит, аҭыхҳәоуп ишыҟабҵоз. Аиеи, 13 шықәса ҵуеит, шьҭа уашьцылоит. Умахәаԥшӡакәагьы аныҟауҵо ауп. Абраҟа иазгәаҭатәуп, Рада ақалақь аҿы арҵаҩцәа рыҩнаҿы ахцәыҟаҵара ахьыддырҵоз аҵараиурҭа аушьҭымҭацәа дышреиуоу. Аҵараиурҭа аус анауаз аҿар рыбжьара адҵаалара маҷымкәа иаман, аха абар хԥаҟа шықәса ҵуеит иаркуижьҭеи. Здесь, в доме учителя, проводились курсы парикмахеров, на которых обучались мастера и женского, и мужского класса. Значит, уже это училище не функционирует где-то года два-три. Вот, ну, конечно, жалко. Очень многие, которые хотели бы обучаться, нету. Сколько вот по срокам можно было обучиться этому мастерству? Ну, обучиться мастерству где-то около года. На курс широкого профиля. Мы как раз находимся перед училищем, да, правильно? Вот где территориально, какой корпус был? Вот здесь следующие два окна принадлежали нам. У нас была одна комната и вспомогательное помещение, где мы мыли голову, там краску, после краски, этот, в общем. Но это было государственное? Это было государственное, да. Это курсы парикмахеров были при доме учителя. Профессиональная база у нас обязательно нужна, обязательно, где можно открыть, я не знаю, такие вот парикмахерское искусство, там и косметологию можно, там и татуаж и всё остальное. В общем, там можно развить ещё другие какие-то определённые группы, но я считаю, что это обязательно нужно, потому что у нас Абхазия, у нас курортный город. У нас курорт. Пусть сюда приезжают, пусть у нас проводятся конкурсы. Ведь раньше всегда славилось, что как в Абхазии стригут, красят. И, в общем, даже и сейчас некоторые отдыхающие, которые приезжают и говорят: «Ой, я лучше поеду в Сухуми постригусь». Так что это, вы понимаете, у нас это должно развиваться, понимаете, на месте оно не стоит, вот эта вот красота, мода, оно идёт вперёд всё. Арҵаҩы иазгәалҭоит, ари аус аҿы уҟазанаӡахарц азы атеориеи апрактикеи еиҟараны рдырра хадоуп. Дагьақәгәыӷуеит уи хара имгакәа ари ахырхарҭала ҵараиурҭак аҟалара алыршахап ҳәа. Рафида амода абзиабареи маҷ-маҷ ахцәыҟаҵара анапахьы агара далагахьан дшыхәыҷыз. Анаҩс ашкол даналга, лҭаацәа иалылхыз азанааҭ уамак ишыргәамԥхозгьы, лара уеизгьы зинтерес лымаз азанааҭ дазхьаԥшит. Сара ахцәгьы хысҵәоит, ахцәгьы еиқәсыртәоит, иԥшӡангьы еидыскылоит, аха иагьысшәуеит. Аха агәыбылра ахьыскыз сара ахцәы иԥшӡаны аидкылара аҿынтәи ауп. Ахцәыхҵәареи аиқәыртәареи аидкылареи сара саҿушьҭеи ушьҭа 13 шықәса ҵуеит. Ахцәышәра акәзар, саҿуп ушьҭа 5 шықәса. Макьана сара ишысҭахыҵәҟьа исзыҟаҵаӡом, аха сара сымчи сылшареи зегьы-зегьы убрахь ирханы исымоуп. Сгәы иаанагоит, убри сара ишысҭаху исзыҟалоит, исзыҟаҵалоит ҳәа. Ҳара ҳзын зегь раԥхьа игылоуп ауаҩы ииҭаху. Иара ииҭаху ҳазыӡырҩуеит. Иҟоуп иааиуа, абри сҭахуп зҳәо, ирналом, ирнымаалом, уи зегьы еибаҳҳәоит, аха иҭахыҵәҟьазар, иара ииҭаху ҟаҳҵоит, уи зегь раԥхьаӡа ҳара закәануп, ааи. Уи усоуп, аха ҳара ҳтәы анрабжьаҳгогьы ыҟоуп. Еиҳараҩык иаҳзыӡырҩуеит. Избанзар ҳара Аҳәатәхамҵақәа ҟалалома? Ус, уиаҟара исызҳәаӡом, избанзар агәреибагара ҳабжьазароуп, ҳа ҳахь иаауа еиҳараҩык ҳагәра ргоит. Сара сзын аусураҿы, ишысҳәаз еиԥш, уус бзианы удыруазароуп. Ауаҩы данааи, ииҭаху изыҟаҵан душьҭыроуп, игәалаҟазара шьҭухроуп, иҟалалоит ианигәамԥхо, аха уи ус уиаҟара есқьынгьы иҟалоит ҳәа сызҳәаӡом, аха ари ԥсҭазаароуп, зегьы-зегьы агхара рыхьуеит. Уажә лафны ишаҳҳәо еиԥш, ахцәы хаԥыцым еизҳауеит, анцәа думыргәамҵроуп. Аԥсҭазаараҿы ицәоу усгьы ҟалахьеит. Рафида иазгәалҭоит, еснагьтәи лҭааҩцәа реиԥш есааира иҿыцу ауаа шылзацло. Иҟоуп аҟаза акыр шықәса дзымԥсахуа, лнапы иашьцылахьоу. Абри зыхцәы шьқьыруа аҭыԥҳацәа абри аҵырффара анырҭаху бышԥазыҟоу? Уажәы ишәасҳәоит. Усҟан акәзар, шықәсқәак раԥхьа акәзар, иҟан исышьҭуаз иргьежьны, аха уажәы аамҭа цеит. Сара ус сгәы иаанагоит, ауаҩы аҽыԥсахра иҭаххазар, иҽиԥсахроуп ҳәа. Рафида, абри еиҳа еиӷьу абри бклиент данымцәажәо, мамзаргьы ацәажәара дыхҭанакны данамоу? Уи, иаҳҳәап, ҳара ҳзанааҭ аҿын, ҳара иҳалазароуп апрофессионализм адагьы хәыҷык аԥсихологра. Избанзар, ҳара иаҳҭаауа зегьы-зегьы иаауеит ԥсшьара, еиҳараҩык иаауеит рыԥсы ршьарц азын. Убри азын дара ацәажәарагьы рҭаххоит, рыгәҭыхақәа ҳзеиҭарҳәоит, ҳара ҳарзыӡырҩуеит, ҳара ҳгәаанагарагьы раҳҳәоит, уи ада иауӡом. Иҟоуп, сара исыман убри аҭагылазаашьа ԥҳәыск, убри лҭоурых зегьы-зегь сзеиҭалҳәоит, лыԥсҭазаараҿын лара иуадаҩыз аамҭа данақәшәаз. Ҳара ҳус ҳалгахьан, аха лара сылзыӡырҩуан, сылзыӡырҩуан, ус баша акәӡам. Избанзар, иашаҵәҟьаны лҭагылазаашьа убри сҽақәыршәаны сазхәыцит, хьаас исымкӡеит, ларгьы лгәы иахәан, ахәԥса илшәаз адагьы еиҳангьы исзаанлыжьит. Ус иаԥӡам, аха лара убыс лгәы иаҭаххеит. Убри азыҳәан ауаҩы ацәажәара аниҭаху уизыӡырҩроуп. Анацәхыԥҟаҵара атәы ҳҳәозар, иахьатәи аамҭазы зхала аҩны иҟазҵо аӡӷабцәа маҷуп, урҭ ари аҟазара знапы алаку ауаа ирыдҵаалоит. 17 шықәса зхыҵуа Наала уажә ааскьоуп азанааҭ лнапахьы ианалга. Иахьатәи аамҭазы ҟазак иаҳасабала хәыҷы-хәыҷла аизҳара даҿуп. Сара даара исгәаԥхоит ашәра, адизаин азхәыцра, убри азыҳәан исҭаххеит салагарц ари аус аҟаҵара. Саналага даара исгәаԥхеит сус шцо. Ашкол баналга иаразнак ашкол, ааи. Иара раԥхьаӡа баналагаз шаҟа ҵуеи шьҭа? Аԥхын ахышьҭа, ииуль. Нас аклиентура аизгара цәгьоума, иахыбҳәаауа, ишԥаббо? Аклиентура аизгара цәгьоуп цәгьала. Даараӡа ицәгьоуп, иаҳараӡак абыржәы уаналага, уи азыҳәан даараӡа ицәгьоуп. Сара агород аҿы аус зуан, убра даара исцәыцәгьан. Аӡәгьы сиздырӡомызт, уажәы ааигәоуп саналага, уи азыҳәан исцәыцәгьан. Нас абри асалон ахь сиасит, асалон Pink, Тамара Шанава илтәуп. Абра саниас, иаҳагьы аклиентцәа рацәахьхо иалагеит, иаҳагьы уа сырдыруа салагеит. Мышкала иаҳҳәап, шаҟаҩык аҭааҩцәа быдыккылар былшоит? Уажәтәи аамҭа азыҳәан хҩык, ԥшьҩык. Егьыс сыдскылар сылшоит фҩык, ԥшьҩык. Нас убри инашьҭарххны исҳәарц исҭаху ауадаҩрақәа анаҳҳәа, нас абри быԥха бмыхьӡо акыраамҭа бахьтәоу, мамзаргьы бнапқәа? Ишԥаҟоу убри? Аиаша уҳәозар, раԥхьаӡа саналагоз аҵара анысҵоз, даара саԥсон, сыԥха сыхьуан, сылақәа сыхьуан, снапқәа, аҩны санааилак цәгьала саԥсон. Нас ари апрактика санахысуаз, сашьцылеит. Абри аԥштәқәа ртәы ҳҳәозар, ҳаԥсуа ҳәсақәа еиҳа азҿлымҳара зырҭо иарбан ԥштәқәоу, акыр еицгәаҭаны ибымоума ус? Ус аҳәсақәа иалырхуа аҳәсақәагьы иоуп, сара ақыҭа рҟынтә исзаауа. Ақыҭа рынтә исзаауа аԥштәқәа иаҳагьы ус умаӡак иумбо, ула иақәымшәо убри аҩыза рҭахуп. Агородуаа иаҳа илашо аԥштәқәа роуп иалырхуа. Ақыҭауаа ус умак иумбаӡо, ус улаԥш иақәымшәо ауп ирҭаху. Нас ирҳәоит, нас апрофессионал дудыруазар улшо абри аинструментқәа астерилизациа шырзиуа ала, насгьы ауаҩы инапы аус анадиуло, иқәиҟьо, иқәимҟьо, убри бышԥазнеиуеи, иахыбҳәаауеи? Астерилизациа атәы уҳәозар, уи раԥхьа иргылатәуп ари аус аҟны, избанзар иоуп аинфекциақәа, раԥхьа иргыланы ибзианы имҩаԥгатәуп убри астерилизациа. Ара ҳсалон аҟны рызегь азгәаҳҭоит, ибзиоуп уи ала, ишахәҭоу ҳазнеиуеит уи аганахьала. Иаҳараӡак аҵара анысҵоз, зынӡаск ус умак иансзеилымкаауаз иҟан, ианбызгоз, нас сазхәыцуан, абри илзаасҭаз закәи ҳәа. Аха хәыҷ-хәыҷы снапы ашьцыло салагеит, снапы анашьцыла аамышьҭахь ус умак. Иоуп аформақәа, иуадаҩу ыҟоуп, иуадаҩым ыҟоуп, уигьы арыцқьашьа уақәшәозароуп. Иудыруазар. Нас ауаа зегьы еиԥшым, ргәы ҭынчны итәоуп, агәра згоугьы ыҟазар акәхап, аха убри аан абри иҟабҵо иацклаԥшуеи, сминуҭ абри иаҳзыҟалҵеи ҳәа ирбаратәы, убри бышԥазнеиуеи бара, бышԥазыҟоу? Сара сақәшаҳаҭуп уи. Ауаҩы сиздырӡом, сидырыр иҭахуп. Сара, Уи раԥхьаӡа ибзааз аҭааҩ иоуп бызҿу уажәы. Ус ами? Аиеи, раԥхьаӡа исзааз. Нас ибышьцылахьоу урҭ? Исышьцылахьоу мамоу, сыгәра ргоит, иаауеит, исышьцылахьоу ус ҳааӡам. Егьи раԥхьаӡа исзаауа убри иоуп, еиҳагьы дшәоит, сышьклаԥшуеит, дахәаԥшуеит, азҵаарақәа сиҭоит. Дарбанызаалак абаҩхатәра злоу, ахықәкы змоу аусура иацәымаашьо ари азанааҭ аҿы маҷ-маҷ аизҳара илшоит ҳәа азгәалҭоит Нана. Лара ҿырԥштә бзиоуп ари аус знапы алаку, мамзаргьы иалызкырц зҭаху раԥхьатәи ашьаҿақәа ҟазҵо аҟазацәа рзы. Это тернистый путь, это долгий путь, но это очень интересный путь. Я вообще рада и счастлива, что сложилось именно так, как сложилось. Ну что, поначалу я начала работать, нарабатывать клиентскую базу. В то время, кстати, в Абхазии мало кто вообще себе даже делал такую услугу, как наращивание ногтей. Постепенно клиентская база расширялась, уже вплоть до того, что просто у меня не хватало сил, я работала без единого выходного. Я решила взять на обучение девочек, желающих, обучить. Так и случилось, я обучила и предложила работать у себя в студии. Вот, таким образом мы вот с того момента расширяемся, расширяемся по сей день даже. Вот. Одним словом, не покладая рук, не закрывая глаз. Да, я хочу пожелать всем тем, кто вошел в этот мир, мир индустрии красоты, это вообще здорово, потому что когда ты умеешь делать что-то своими руками, где бы ты ни был, ты всегда сможешь заработать свежую копейку. Во-первых, в первую очередь, это такая творческая работа, ты всегда будешь в хорошем настроении. Но на первых порах необходимо, конечно, набраться терпения, потому что не все сразу бывает. И это должны быть люди, которые понимают, что здесь нужно вначале вкладываться, потому что, когда приходят даже ко мне на курс, я всегда студентам, юным студентам говорю, что, ребят, вы пришли за профессией, да, которую вы хотите освоить и уметь это делать. Но если человек будет думать только финансово, да, только о деньгах, о финансовой части, он не добьётся успеха. В первую очередь мы должны думать о том, что первое время мы только вкладываемся. Излеилаҳкааз ала, акыр ирласны арҿиара змоу аԥшӡара аиндустриаҿы аус зуа аҟазацәа ируалуп еснагь рдыррақәа реизырҳара, уи дара рзы ԥҟарак иаҩызоуп. Иахьатәи аамҭазы хыхь ҳазлацәажәоз азанааҭқәа рышьҭкааразы аҵараиурҭак ыҟамзаргьы, аҿар уи рнапахьы иааргоит акыр аԥышәа змоу аҟазацәа рҿы, мамзаргьы аҳәаанырцә ицаны акурсқәа ирхысуеит. Ари азанааҭ ахь зхы зырхо аҿар маҷҩым, амала иазгәаҭатәуп Аԥсны ари аус знапы алаку еиҳарак аҭыԥҳацәа шракәу, ахацәа уарла-шәарла иуԥылоит.